Hello hello, turabaramukije cyane. Ni kuri ya televiziyo yacu mumenyereye, Art Burundi. Tukaba dufise umutumire wacu adasanzwe. Reka aturamutse, yongera twibwiye n'amazina. Twaguhaye ikaze. Okay, ndabaramukije abakunzi ba Art Burundi. Ku mazina yanjye nitwa Kesia Igira Neza. Kesia Igira Neza, uraberewe cyane. Merci beaucoup. Ego, hamwe dusanzwe tuzi ko uri umuririmbyi. Icambere, usanzwe usengera hehe? Okay, je ahantu nsanzwe sengera ni muri Bethel Center, haruguru ya Jemire. Okay, watanguye kuririmba ryari? Okay, je aho natanguriye kuririmba nko muri 2010. 2010, okay. Wari umwana wakiri mutoyi cyane. Ah, okay. Watanguye gusengera hehe? Église watanguye gusengamo? Okay, ahantu natanguye gusengera. Ukiri umwana. Okay, aho natanguriye gusengera ni muri Bethania Church. Ahantu wasanzwe ukorera ibikorwa vy'Imana? Nari muririmbyi, narimba muri Sunday school. Sinari bwatahure ibintu vyo kuririmba bwa rwose. Ah, ibintu rero byo gutahura kuririmba muri wewe wabitanguye ryari nyene, kugira ngo ukomeze ibintu vyo kuririmba? Kugira ndabikunde nyene, ndabibemwo. Ubibemwo. Okay, aho natanguriye kubikunda, ndabibamwo, n'ubu mbona umenga ndiko ndabirimwo. Okay, nabitanguye ninjiriye muri Bethel Center. Natanguye kubikorera. Ahantu ho watanguye kubikorera. Okay, none ico gihe utanguye kubikorera, niye ntambamye woba warahuye nayo muri Bethel canke mu kuririmba, intambamye woba warahuye nayo? Okay, intambamyi nizobura. Urabona n'abaririmbyi benshi bagusumbya n'abusumbya, sibyo? Ariko muri ibyo, ego, byinshi narabiciyemwo. Hariho abaponda n'abagufelicita, ariko nabibayemo uko nyene. Ariko kuko nari nzi aho nshaka kugira, jewe narabandanye ndavansa. Okay. Keke, shaka ndakubaza ikindi kibazo. Okay, ndakibaza. Imiririmbire y'iwawe, ugutangura kuririmba, aho wabihereye rero, nico nshaka rero unganirire neza. Aho nahereye kuririmba mu buto bwanje no mu bukuru bwanje. Okay. Je natanguye kuririmba ndi umwana muto cyane, nahise imyaka nka 9 uko kuduga. Je gutangura kuririmba kwanje, sinatanguye kuririmba mu korali y'abantu bakuze, narimba muri Sunday school gusa. No muri iyo Sunday school hari abantu badukuriye pembeni gushika n'ubu. Gusa ubu ndirimba muri korali y'abantu bakuze. Naciye ndavyipfuza kuririmba mu bantu bakuze kugira ngo, kubera repfo nabona bariko, nawe nashaka kuyijako. Ushaka kuhagera. Okay, none Keke, ikindi kibazo nokubaza, bon, umuririmbyi wowe ukunda aho mu gihugu cacu c'u Burundi, tutagiye hanze, aha nyene iwacu mu Burundi, ukunda nde? Okay, umuririmbyi nkunda, ukunda ndakunda kwigana nko ko tubazi ko yuko abaririmbyi umwe wese kararirimba akurikira akana, ati ndakunda akana kuko naririmba. Rero nshaka kumenya Keke mbega akunda nde? Okay. Ku baririmbyi nkunda, iyo bariko bararirimba, sishatse kuvuga uti uwo nigana, sivyo? Ariko hariho umuntu iyo ndiko ndamwumviriza ariko aririmba nkunda kenshi. Ndakunda umukobwa yitwa Saha. Saha. Eh. Okay, wowe uzi nk'akaririmbo kiwe yaririmbye kugira ngo ukaducishirize ko gatoya? Akaririmbo kiwe akunda gusubiramwo nawe iz'abandi, gusa n'izo arazifise, gusa nazo nzi neza, nazo nzi. Okay, mugabo ntacyo, twizeye ko uzozimenya kuko uri muri bo ubwira kuri we uramukunda. Okay, ntaco, reka rero tubikora mu gahogo gatoya kugira ngo uduhezagire gatoya. Okay. Nubwo amagambo yanje ataba menshi, shimwa Mana kuko ndamahoro. Ngo nubwo amagambo yanje ataba menshi, shimwa Mana kuko ndamahoro. Wow. Urakoze cyane, urampezagiye. Ati nubwo amagambo yacu atoba menshi, dushima ko turi amahoro. Kabisa. Ego, urakoze cyane. Urahejeje kuturirimbira neza. Watubwiye yuko ukunda gukurikira Saho. None ni igiki cyatumye ukurikira Saron, kandi aha mu Burundi turafise abaririmbyi benshi? Ndibaza si Saron wenyine yoba biza bishoboye. Ego, ni igiki woba warabonye kuri we wakunze, ukumva yuko nyine uvuga ati: "Jewe ndamukurikiye cyane nyine"? Ni igiki? Okay, donc muri make nakunze impano yiwe, nakunze ukuntu aririmba, naje ndavyiyumvamo nyene. Ok, aho ni bon, numva ari byo byiza cyane. Aho ikindi naco ni igiki ku Barundi bacu badukurikirana canke bagukurikirana wewe, sivyo? Ikintu woba wowe wumva uriko wobasaba Abarundi kugira ngo ushike aho ushaka kugera, ico wobasaba kugira ngo ugire w'avance, ni igiki? Okay, muri make ku byo nashobora kuvuga, sinje kubategeka, ariko ku bushake bw'umuntu wese ariko aradukurikirana, ashobora kuvuga ati: "Ndabaheze, ndashobora kubafasha uburyo bw'amafaranga cyangwa uburyo bwo kuduterera." Guterera biratandukanye, ukaduterera canke ushaka kudufasha ikindi kintu, ugatera commentaire tukabibona nyene. Ok, abantu bacu murabyumva yuko Keke avuga ati mumufashe, nico ashaka. Tongera kutubibutsa ya televiziyo yacu ni Art Burundi. Niyihe ntambamyi woba warabonye umuziki w'Uburundi? Iyo tuvuze umuziki ntabwo tuba tuvuze barya barapfa tubibona. Ndiko ndakubwira umuziki w'Uburundi nk'uwa gospel cyane cyane, abantu boba warabonye bagize intambamyi, canke nawe intambamyi woba waribonye ko iwawe ni intambamyi ya gute wowe uriko uraraba ugereranije? Ja, muri make intambamyi murambona kenshi mu baririmbyi bo mu Burundi, shake mvuge bose ensemble, sibyo? Kuko bose n'abaririmbyi, gusa hariho différence kuvuga ati uri umuririmbyi, ariko kuba uri umuririmbyi ngaho mw'ibarabara duhura n'abantu benshi, twese turaririmba, turabaririmbyi. Ririmba. Ariko hariho urundi rugenzo ubugezeko, sibyo? Intambamyi zikunda guhura n'abaririmbyi benshi, kenshi dukunda kubona tukabonesha n'amaso yacu, kenshi bikunda gushikira abantu benshi, yaba umukobwa cyangwa umuhungu. Urashobora kubona mugenzi wawe ni umuririmbyi, kubera hari abaririmbyi benshi, ni umuririmbyi, ariko wowe ubwawe ntushobora kumushigikira, sibyo? Ntushimye kumushigikira. Rero muri uwo mwanya nyimba udashaka kumushigikira, uca ushaka kumuca hejuru kugira ngo impano yiwe ntushaka basi kwisumba iwawe. Ah, shaka asubire hasi. Ntushaka kumushigikira basi agira ahandi hantu. Rero niko bimeze uko, nawe ushobora kwishikana, kandi nawe uvuga ati ngo shaka kwishikana nawe, ntibishobora gukunda. Rero bisaba ko dushigikiranira hagati yacu, tukumva ikibazo ca mugenzi w'iwanje ko ari icy'iwanje. Nanje nambamye kenshi nahuye nazo zo mu kuririmba, kenshi urabura n'abantu baguca intege, bakubwira ati: "Kuri nabyutse." Ariko hariho n'abandi muhura ukavuga ati: "Courage, vraiment, bandanya." Je rero abantu bagiye barantera intege, nabo bambwiye ati: "Courage, umwana arashoboye." Nanjye nca numva inguvu nyinshi, nca numva ashoboye nanjye gukora, nkabona ko aho nifuza kugera nzohashika. Okay. Ndumva yuko bakubwiye ati, bamwe bakubwiye ati ntabyo uzi, abandi courage. Bon, iyo rero bakubwiye ati ntabyo uzi, komereza rero hajya nyene kugira ngo umurimo wawe ukomere, kuko ntoca wumviriza abantu bakubwira ntabyo uzi iki. Ah, ah, ntabwo wumviriza amajambo y'abantu. Keke, ngenda kubaza ikindi kibazo. Iyo uri muhira, kuko nk'abakobwa twebwe tuzi ko turi muhira dukora udukorwa twinshi nyene nk'abakobwa. Iyo uri muhira wicaye, ahanini ukunda kwiyumvira iki? Kwiyumvira biratandukanye. Bon, kwiyumvira arashobora kuba basi wicaye nkuku uca nkuku kuroza nk'amasahani, uca ubibona. Ukunda kwiyumvira iki? Canke basi ukunda basi nko kuririmba basi n'indirimbo iyahe? Ah, donc muri make je numva ico ushaka kumbaza. Ushatse kuvuga ati ndiko ndi muhira, ndi mu bikorwa bitandukanye. Muri uwo mwanya jewe muri jewe kenshi murasanga ndiko ndaririmba, nsanga naririmbye akaririmba. Turagushimiye cyane kuba. Watwitavye uno munsi, twizeye ko n'ikindi gihe uzotwitaba. Yego, nta kibazo. Murakoze cyane. Twongera dushimira n'abadukurikirana, mwibuka gufyonda subscribe na j'aime mudushirirako. Murakoze.